دايرين لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت معكم بفيديو جديد معايا راجلي مراد. فوالا وغادي نهضروا لكم على واحد الموضوع اللي فريمون سيريو بهادشي اللي كيخص يوتيوب وكل شيء. المهم غادي نخلي مراد يسبليكي لكم ميو كو باسكو هو شاف المهم قرا على داكشي وشاف داكشي كتعرفوا ديك اللغات ديال اليوتيوب وهادي الو فهم داكشي كتار مني. نخليه هو يشرح لكم وداك الساعه الا ما فهمتوش شي حاجه انا نعاود ندير تراديكسيون دو فاسون موراه بالنسبه للناس هولندا ولا داكشي اللي ما كيفهموش فرونسي. الو فوالا نخليه كومونسي هو الاول. Voilà, donc en fait on va vous parler de l'article 13 pour ceux qui ont suivi un peu YouTube en ce moment. Donc vous savez normalement qu'il y a une loi qui s'appelle l'article 13 qui va bientôt passer. Et donc on va vous parler de cette loi et comment ça pourrait déterminer en fait la fin de YouTube, des youtubeurs en fait tout simplement. Tu veux traduire? Oui, je vais traduire. المهم قال لكم باللي كاين واحد الموجه اللي كتراوج في اليوتيوب دابا ديال واحد الحاجه تكونوا 100% سمعتوا عليها الناس اللي كيبحثوا في داكشي ديال يوتيوب. لارتيكل 13 سميتها غادي يكونوا كيكونتروليو كلشي لي فيديو في نفس الوقت كيمسحوا كاع لي فيديو. المهم ديك لارتيكل 13 يعني ولا جيتو تفهموا له واش كيشرح يعني بحال لي لافه ديال اليوتيوبرز اللي بحالنا اللي كيديروا اليوتيوب وهادي. المهم هادشي اللي قال دابا بولانستو هادشي كتاب غادي نبقى نشرح لكم. Voilà. Donc en fait, juste avant de parler de l'article 13, on va parler du robot Content ID. Je sais pas si vous connaissez. Parce que en fait, pourquoi on a décidé de faire cette vidéo aujourd'hui en fait, justement parce qu'on voit que ça se rapproche. Et on a eu l'exemple juste hier avec la vidéo que je sais pas si vous avez vu sur Disneyland. On est allé à Disneyland voilà, avec ma mère et mon père. En fait, en mettant cette vidéo, on avait des morceaux dedans. Un morceau avec le spectacle. Et si vous avez bien regardé la vidéo, vous avez entendu Hanan dire que on avait déjà essayé de mettre la vidéo sur YouTube et que en fait les droits d'auteur ont été demandés par Disney parce que donc il y avait du contenu au niveau ils n'ont pas dit à quel niveau mais on s'est douté qu'il y avait 2 ou 3 endroits en fait. Il y avait un endroit avec le spectacle qu'on allait regarder, où il y avait des musiques et tout ça, donc forcément les musiques. Et il y avait un autre endroit où c'était avec les poupées. Oui, avec les poupées, juste la chanson je crois, c'était juste la musique. Voilà, parce qu'il y avait la musique des poupées, là. Voilà, il y avait cette musique. Et en fait, ce qu'on a fait pour tester, quand donc la vidéo elle a été refusée une première fois, elle n'a pas été refusée en fait, elle a été acceptée, mais ils disent que l'argent en fait il va être demandé par, enfin il va être donné à Disney, l'argent des publicités va être donné à Disney et pas à nous. Du coup on s'est dit ça sert à rien, enfin c'est pas que ça sert à rien, mais on a fait tout le travail et à cause d'une musique, l'argent il va être donné à Disney, donc c'est pas bon. Donc ce qu'on a fait, on a refait un deuxième montage en enlevant juste la partie du spectacle qu'on allait regarder et donc on a enlevé cette musique et on a mis une musique gratuite quoi, et avec Hanan qui disait qu'on pouvait pas laisser la musique malheureusement, et on a remis la vidéo et une deuxième fois on a eu la requête de Disney des droits d'auteur, deuxième fois. Et donc là on s'est dit c'est autre chose, ça peut être que les poupées. Et du coup on a aussi enlevé la musique des poupées et cette fois-ci c'est passé, il n'y a pas eu de demande de droit d'auteur. Donc tout ça pour dire que en fait le système s'est vraiment renforcé parce qu'on avait déjà fait une vidéo à Disneyland il y a quelques mois. 2 fois ou 3 fois de son machin. La dernière c'était en mai je crois. Non, la dernière c'était avant d'aller au Maroc, alors c'était en juillet. Voilà. À fin juillet je crois. Voilà, donc en juillet. Et dedans, il y avait la musique des poupées. Il y avait tout, il y avait le spectacle de Mickey, il y avait le spectacle du super-héros Marvel, voilà. Je crois, il y avait aussi voilà, donc il y avait, les poupées. En tout cas, il y avait les musiques, quoi. Il y avait les musiques. Ouais. Et il n'y a aucun content ID, aucun droit d'auteur demandé. Et donc, on a remarqué donc, que c'était vraiment très récemment que YouTube commence à mettre en place voilà, les vérifications. Voilà, vraiment renforcé en prévision de l'article 13 dont on va parler après.
Est-ce que tu veux faire la traduction de ce que j'ai dit là? tout ça. résumé. وي فوالا. المهم اللي قال لكم هو انه كاين واحد الروبو في يوتيوب هو ديما كان كيفيريفي ولكن ما كيفيريفيش بيان سور تو لي فيديو كيفيريفي داكشي اللي كيعرفهم كيطلعوا شي حاجه ولا شي موزيك سبيسيال ولا شي حاجه بحال هكا كيقول لهم نو ولا كيبلوكي لا فيديو ولا دابا ولا ديك الروبو كيفيريفي تو. وقال لكم باللي على البارح ديك الفيديو اللي طلعت نتاع ديزني كيف لقيتوني اعتذرت لكم على لا موزيك قلت لكم ما نقدرش نطلع لكم لا موزيك ديالو باسكو ملي طلعنا لا فيديو جوج المرات كيعطيونا ديك الروبونيت كيصيفط لنا واحد الميساج بلي ما يمكن ليناش نبوستيو هذا لا فيديو او لا يمكن لينا نبوستيوه ولكن ويلا جبنا منه شي ارباح ولا كسميتو غادي ياخذوهم ديزني او لا هما ولا ما عرفتش داكشي ديال لا بوبليسيتي. المهم فوالا حنايا درنا ديك لا موزيك ديال يوتيوب غراتوي اللي كنتيليشارجيوها من يوتيوب باش غادي تباسي فوالا اون سو مومون يعني ديك اكوز ديال ديك لارتيكل 13 اللي بداو يطبقوا هو نورمالمون خاصو يطبق في janvier 2019 ياك c'est janvier normalement en tout cas il y aura en janvier 2019 il y aura des modifications sur l'article et là il va commencer à prendre sa forme finale et je suis pas sûr que ça va commencer en janvier mais ça va commencer à prendre forme en janvier. Voilà المهم نورمالمون عنده يبدا في ديك الوقت مي دابا ولا يوتيوب يعني كيفيريفي انا يلاه كيف حطيت الفيديو ديال ديزني لاند يلاه كيف كنحط لا موزيك بارتو نقدر ندوز واحد لا بارتي فيها شي موزيك مثلا شي موسيقى نتاع شي حاجه في الفيديو عمر كيصيفطوا لها شي ميساج ولا هاد المره يعني تصدمت ملي صيفطوا لي قلت بداو كيطبقوا يعني بداو كيزيروا ويعني الحاله ديال يوتيوب في هذا المومون زعما الصراحه خاص تاخدي اتونسيون بزاف واخا يكون موراك غير شي حاجه هكا فيها شي ماركه معينه مثلا تاخدي في يدك كوكاكولا ولا شي لعيبه غادي يبلوكيو لك لا فيديو ولا يقولوا لك ما تقدريش دوزي باسكو فيه اي مارك يعني في واحد ça c'est sur l'article 13 donc en fait voilà donc là on va commencer à parler de l'article 13. En fait, c'est quoi l'article 13? C'est la protection des droits d'auteur, mais vraiment renforcée par rapport à ce qu'il y a maintenant. C'est-à-dire que les droits d'auteur, ça peut être par exemple les musiques, je sais pas moi, des films, des produits, n'importe quel produit. Voilà, donc on n'aura plus le droit de proposer ces contenus protégés dans les vidéos. Donc par exemple, je sais plus ce qu'il disait par exemple on va devant la tour Eiffel, la tour Eiffel non on filme devant la tour Eiffel tu peux pas parce que la tour Eiffel ما تقدروش تصوروا حدا لا تور ايفيل باسكو خاصنا واحد لوتيريزاسيون نتاع شي حاجه اللي يمكن الفيلم داكشي نتاع تور ايفيل وباري وهذا عاد حنا باش نقدروا نصوروا مثلا فلوغ ونديروا فيها ان مونيمون ولا شي حاجه معينه سي امبوسيبل. Par exemple comme tu disais une canette de coca non Coca-Cola c'est une marque. Par exemple عندك واحد الكادر هنا فيه شي فيه شي حاجه ما عرفت بس هي لي تور باغ اكزومبل كوم لو كادر لا دو سال مانجي سي انتردي اوسي. Je sais pas. ديك الكوادرو ديال نيويورك وديك شي بوتيتر يكون انتردي اوسي. المهم الا عندك ان بيكاتشو شي لعيبه هكا مورا فوالا اي مارك اي مجله نتاع تشانيل شي لعيبه شي كادر فيه تشانيل اي فتا لورون شي لعيبه بحال هكا tu peux pas غادي بلوكيو لك لا فيديو ما غاديش تبوستيها. Ça c'est ce que veut la loi. Ça c'est ce que veut la loi. C'est-à-dire ils veulent aucun contenu protégé. Donc ça c'est ce qu'ils veulent, mais dans la pratique c'est impossible à réaliser pour YouTube. Ça veut dire que YouTube ils reçoivent toutes les minutes, je sais plus j'avais fait la statistique, toutes les minutes ils reçoivent 4000 vidéos, je sais plus combien, enfin ils reçoivent un nombre incalculable de vidéos par jour. Et c'est impossible pour eux de vérifier manuellement, de mettre quelqu'un qui vérifie, de mettre des personnes qui vérifient toutes les vidéos, est-ce qu'il y a du contenu, est-ce qu'il n'y a pas de contenu, c'est juste impossible. Parce qu'il y a beaucoup trop de contenu. Et le robot Content ID, pour l'instant il ne peut pas faire ça, il ne peut pas vérifier dans une vidéo, est-ce qu'il y a une peluche, est-ce qu'il y a un truc, ou alors il faut qu'il lui fasse une grosse mise à jour, mais pour l'instant il ne peut pas faire ça. فوالا المهم قال لكم باللي ديك القانون اللي بغاو يطبقوا ديال ارتيكل 13 يعني كيقول باللي خاص يفيريفيو كل فيديو واشاك مينوت كيف قال باللي كيطلعوا الناس راه ماشي حنا وصافي اللي كاينين في اليوتيوب راه كاين طول موند لي روس الجابون الشينوا كلشي كيدير يوتيوب وكل مدينه ما نعرفش شحال فيها من يوتيوبر ويوتيوبرز الوغ فوالا يعني باش يطلعوا في دقيقه واحده كيطلع ما نعرفش شحال من فيديو في دقيقه يعني اكثر من 4000 اكثر من 5000 ما عرفتش شحال كيطلعوا يعني كيقول لك سي امبوسيبل يحطوا دي بيرسون اللي كيشوفوا لك الفيديو مثلا يكون فيه 30 مينوت ولا 20 مينوت يشوفوه من حتى الاخر يعني حتى لا فان
impossible. Alors c'est impossible كيقول لك يعني واخا بغاو يطبقوها يعني essayez des robots des trucs pour vérifier. Pour l'instant, c'est pas possible. Il y a Comme le robot là, justement, qui ouais, vérifie. Bah, Quand s'il le met qui vérifie. bah, peut-être. Hein. Non, mais il peut pas vérifier à l'intérieur de la vidéo. Est-ce que tu as une peluche? Est-ce que tu as quelque chose? C'est ça le problème. Pour l'instant, il sait pas faire. Il voilà, n'arrive pas à يعني faire. هما باغيين يطبقوا هذا ماشي يوتيوب هما اللي باغيين يطبقوا هاد لي ريغل. سي ديك لارتيكل 13 وهاد لارتيكل 13 سي كوا ديجا الاتحاد الاوروبي شي حاجه من Oui, c'est un. Qui a inventé ça déjà? Qui a inventé. Non, c'est un truc européen qui veulent protéger les droits d'auteur. bah, si مثلا سبدل المناهج الاوروبيه لي Non, ماروكا لي non, زالجيريا c'est pour tout le monde. سي بور تو الموند واخا سميتو الاتحاد الاوروبي يعني كيتبع كلشي حيت ولا طبقوا اوروبا غادي يطبقوا حتى الدول Non, non, c'est pour الاخرين tout le monde. فهمتوا المهم عادو كمرخشي Ouais. يعني قال لك سي امبوسيبل يلقاو الناس اللي غادي يفيريفيو لي فيديو ديال الملايير ديال الناس من الاول حتى الاخر وباش هذا يعني قال ثني يمكن حتى ما راه يجي الميزاجور Peut-être. Mais C'est quoi apparemment, ce qu'ils disent YouTube, ils pourront pas faire ça. الميزاجور ça veut dire quoi Mise à jour du robot. يعني هذا ouais. باش يعاودوا له الروبو باش يبدا واحد Mise à jour du robot pour qu'il arrive à détecter les trucs. داكو كيقول لك Pour سي moi, c'est امبوسيبل impossible. يديروا هذا الشيء با فوالا Et du coup, voilà. Et du coup, si la loi passe comme ça sera une catastrophe parce que YouTube pourra pas faire ça, ne pourra pas vérifier toutes les vidéos, et donc ce qu'ils feront certainement, c'est qu'ils accepteront plus les vidéos des youtubeurs comme nous, enfin comme Hanan, comme vous si vous êtes youtubeur, comme enfin n'importe quelle personne, peut-être qu'ils accepteront plus leurs vidéos du tout, parce que tout simplement ils pourront pas vérifier le contenu. Donc ils pourront pas faire confiance s'il y a des contenus protégés ou non. Et donc, il va bloquer tous les vidéos voilà, au moment de upload la vidéo, le robot il va dire non, vous pouvez pas C'était même s'il n'y a pas de musique ولا والو يعني ما عندهمش الوقت يفيريفيو كي لا طبقوها الا طبقوا هذا الشيء يعني ما يبقاوش ياكسبتيو بحالنا دابا حنا اليوتيوبرز هيدا عاديين يعني ديال 50000 100000 يعني ما عندناش واحد même plus non par exemple Sananas il a une marque il a des trucs il peut pas ça dépend ils vont accepter bien sûr peut-être qu'il y a certains gros youtubeurs qui ont un network enfin qui sont fiables. بحال هدى بيوتي بحال ساناناس بحال جو كخوا با غادي يوقفوا لهم peut-être que eux enfin ils auront peut-être un partenariat avec YouTube un truc comme ça voilà. Et du coup voilà mais مي حنايا بحالنا يعني عادي انا ولا شي وحده اخرى ولا هذا ما بوتيتر الا بغاو يطبقوا هذا الشيء يعني هما ما يقدروش يفيريفيو كاع لي فيديو تو سامبلومون ما غاديش ياكسبتوا لنا الفيديو ديالنا ça c'est ce que dit YouTube si jamais la loi passe comme ça et du coup voilà, il y aurait plus que des vidéos, par exemple, je sais pas, des chaînes de télévision, voilà. des trucs, des maisons de disques et tout ça qui ont leurs propres produits. Voilà, voilà les professionnels quoi. Ils pourront mettre leurs propres, vidéos. Comme la télé, voilà, YouTube. Dans YouTube. Donc ça sera la mort de YouTube quoi. Voilà, ماشي بحال لي فلوغ شريت هذه عملت هذه فهمتوني. Voilà, parce que YouTube, c'est les youtubeurs qui font YouTube, donc s'ils peuvent plus faire de vidéos, ça sera vraiment la mort de YouTube. Voilà, donc ça c'est ce que dit YouTube. Après peut-être qu'ils exagèrent un petit peu aussi parce qu'ils veulent pas que, c'est normal, ils veulent pas que la loi passe. Mais faut faire attention quand même parce que peut-être que si la loi passe, ils vont se bloquer eux-mêmes, ils vont dire bon bah la loi passe, je veux pas prendre de risques, on va faire ça. Donc en janvier, il y a une révision de la loi et c'est à ce moment-là où on va voir est-ce qu'il y a des choses qui vont être réalisables, d'autres choses par rapport à la loi qui vont être faisables, pas faisables, et peut-être que la loi va changer ou pas. Et donc là en ce moment il y a YouTube qui fait un peu de forcing, qui demande à tout le monde, à tous les youtubeurs, enfin à tous les influenceurs, à tout le monde, même à vous quoi, de manifester contre cette loi. Il y a le hashtag, comment il s'appelle déjà ? Save Your Internet sur Twitter, vous aussi vous pouvez l'utiliser et tout, allez regarder sur Twitter Save Your Internet, vous verrez ce qu'ils en disent. S'ils n'ont pas de Twitter, comme moi. Il y a une pétition aussi, je crois qu'il y a plus de 2 millions de signatures voilà, contre la loi. Voilà, donc c'est une loi qui va être très très dangereuse. Là, voilà, on va voir ce qui va se passer. En tout cas, essayez à votre niveau
de faire quelque chose, d'utiliser le hashtag, parlez-en autour de vous, etc. pour que le maximum de personnes connaissent l'article 13 et ce qui va se passer. En gros, voilà, c'est la fin, c'est la mort des youtubeurs, hein, en gros, c'est ça. Hein. المهم البنات بالنسبه قال لكم شي حاجه على تويتر، انا ما عنديش تويتر شخصيا مي جو في الفير. نتوما الا عندكم تويتر هو هذا، قال لكم باللي كاين داكشي على l'article 13 وتقدروا السينيال. Non, non, là, il y a une pétition à part. Ouais. هاشتاغ كوا Save your internet. سيف يور انترنت غادي يخليه لكم في صندوق الوصف. اللي ما كتعرف صندوق الوصف غير تحت الفيديو كاين واحد الحاجه سميتها بلوس، تكليكي عليها وتلقى هيدا صندوق الوصف، غادي يدير لكم تما ديك الهاشتاغ وتدخلوا مثلا تويتر وديروها بارتو سا باس جو كخوا انستا اي تو انستغرام aussi. انستغرام وديك الشيء ديروا الهاشتاغ باش يقدروا حنا نديروا اللي علينا باش يقدروا يانوليو ديك ارتيكل 13 باسكو الا ما ils vont pas l'annuler. De toute façon la loi elle passera sur une certaine forme. Mais le but c'est qu'ils enlèvent le plus de choses possible dans. Voilà, elle passe mais de la manière la moins compliquée, enfin la moins difficile possible. Voilà, le moins dur. المهم هذا مكان وفوالا يعني خاصهم فريمون ينقصوا شويه من داكشي اللي داروا باسكو اولا غادي يكون هي التلفازه راه هي في يوتيوب يعني بحال ديك ليميسيون كومون يسابيل توش با مون بوست ديك باغ اكزومبل كولونتا نو كوم لي تروك كولونتا كوم دي تروك غيرين يوتيوب غاس ندغوا د لا موزيك عندهم دغوا يديروا داكشي ديالهم ديال الشركه ديالهم يعني بحال التلفازه كي اكسبت باغ اكزومبل لي شونتور فيفو تو سا اي فوالا داكشي اللي كاين هادشي اللي غادي يخليو يا بري ما يكون لا فلوغ لا طابخ لا والو يعني ما غادي يقبلوا غيان دي تو غادي يكون يوتيوب سا سيغ اون فيت très dangereux donc voilà. وبالنسبه لينا عاوتاني فوالا ماشي مزيانه با جيسبر يوصلوا لواحد الفوت كبير ديال العدد كبير ديال الناس اللي غيديروا الهاشتاغ باش ينقصوا شويه من ديك بزاف سي ترو زيرو بزاف يعني ما يمكنش سي امبوسيبل. راه غادي تخرجي في الزنقه ديريها ان فلوغ غادي تشوفي شي حاجه بالكاميرا تو بي با فيريفيتو حنايا ما نقدروش نفيريفيو في المونتاج ما بالك هما مي فوالا غادي ما ياكسبتوش تو سامبلومون لا فيديو فوالا. Mais en tout cas, voilà, on a fait cette vidéo parce qu'on a vu déjà que ça se concrétisait déjà hier en mettant la vidéo de Disney là. Donc on s'est dit ouais ça commence à se rapprocher là donc ça va vraiment être commencer à être dangereux. Donc on va en parler, essayez d'en parler vous aussi autour de vous et de vous renseigner sur le sujet. Et voilà. هذا ما كان البنات على داكشي كيف قال مراد على داكشي درنا لكم لا فيديو اليوم باسكو فريمون حسينا بهم صافي بداو كيفيريفيو داكشي مزيان بارابور البارح مسحت يعني عاودت تيليشارجيت لا فيديو 3 فوا يعني بداو يزيروا على هادشي قلنا لكم هادشي باش نتوما ديروا ديك لي هاشتاغ ديالكم تهضروا مع الناس اللي كتعرفوا يقدروا حتى هما يديروا لي هاشتاغ وهذا باش تعاونوا باش ينقصوا لنا من داكشي ويتاكسبتاو لي فيديو ديالنا. هذا ما كان البنات. المهم لا فيديو ديالنا تفيني جو كخوا وي مو اوسي الوغ لا فيديو ديالنا كان هو هذا. كنتمنى يكون الله يجيب لنا اللي فيها الخير لكلشي بينا باسكو ماشي هي حنا اللي كنديروا لي فيديو راه حتى نتوما محتاجين لي فيديو ديالنا. نهار اللي كتجلسي ما كتلقاي ما ديري اول حاجه كديريها هي كتشدي يوتيوب كتشوفي اليوتيوبرز اللي راكي تابعه ولا اليوتيوبر اللي راكي تابعه وكتشوفي هذه شرات هذه عجبتك كتمشي كتاخديها هذه لقيتيها دارتها فلوغ وكتسهل عليك يعني كتسهل عليك المهمه انك تمشي تقلبي وهذا كتعرفي ديريكتومون فين غادي تمشي. الوغ فوالا وكتعطي الراي ديالها في البارفا في الماكياج اي حاجه الميناج كتشجعك تنوضي يعني واخا بعض المرات كتلقى دي كومونتير شنو غادي نستافدوا من هاد لا فيديو مي راه يعني الانسان كيتشجع من لي فيديو ديالنا وحنا كنتوانسوا معكم نتوما كتوانسوا معنا. الوغ ولا احنا طحنا راه حتى نتوما ما غاديش يعني ما غاديش يعجب لكم الحال باسكو يوتيوب غادي يكون نول غادي يكون بحال التلفازه وحنا اخر حاجه كنديروها هي كنمشيو للتلفازه ونشوفوا التلفازه يعني الاغلبيه دابا ولا داكشي سوغ انترنت. فوالا البنات هذا هو لا فيديو علاش درتو وكنتمنى تبارطاجيو لا فيديو وتقولوا لصحاباتكم والحباب ديالكم اللي كتعرفوا يديروا ديك لي هاشتاغ ولا ديروهم لهم الا ما كانوش يعرفوا يديروهم. فوالا هذا هو كان لا فيديو ديالنا مي ونسبيغ زعما يكون شي حل ينقصوا شويه لا الورا غادي دوز كي قال لي مراد مي ان شاء الله ينقصوا لنا شويه انايا وها. Voilà. Bon bah c'était pas une vidéo très joyeuse hein, désolé mais bon faut parler aussi des choses sérieuses des fois hein, quand il faut. Voilà, allez. والي البنات خليتكم في الخير ان شاء الله طلبوا لي فيها الخير وان شاء الله يجيب ربي التيسير. السلام عليكم. Allez. Au revoir.